thanh bantuk khan Saza Van cawnpiaknak kha a dih cang le keimah vun ka pehter. Saza Van cawnpiakmi kha a ṭha taktak ka duh taktak i atu ka chimmi zong hi amah cawnpiakmi tlangta hreh khan ai pehpah a ka fialmi cu ani hi kan Christian Education Director a si bantuk in ngakchia le nulepa i pehtlaihnak ti ka si. I nulepa le ngakchia i pehtlaihnak, i chimh, i cawnpiaknak, i chimhhrinnak ti ka si le amah a chim hi he kan tampi ai khat. A chim pah dih, a chimmi zong kha vawlei cungah a ṭha cemmi cauk a relmi a si i tampi keimah zong thazaang ka ngah, a si khawh tawk in ka vun peh lai. I vawlei cungah hin ai tong sualmi a um lo ti si. Zumtu kan ca hrimhrim ahcun thil a cangmi paohpaoh hi Pathian nih a rak theih cia dih i kan chuah hlan in Pathian nih a kan theihpiak, a kan khanpiak ti a si. Cu bantuk cun hin chun ah tehte khan ka duhmi pakhat te biakinn kal hlan ah chim ka duhmi cu Innsing Bible sianginn ah hin ka rak kai ve le cu lio cun BRE ti a si. Atu kan pastor pa te an rak kainak a si le. Nihin ni ah hin kum 25 bak te si cang. I cu lio i research tuah ding ah Cong O Ci nih a rak ka fialmi cu nu le pa le ngakchia i pehtlaihnak ti ka rak si taktak. Le a cauk zong kan a tang ko. I innsing kum 25 lio ah ka rak ṭialmi si le a ka ṭialtermi si le nihin ni kum 25 a tlin ni bak ah hika CEBC ah a pakhatnak chimnak caan ka hmu. I cu zong cu ai tong sualmi a si lo. Pathian nih a rak khanmi kha kum 25 lio in a rak tuak le kum 25 a rauh hnu ah CEBC bek chim tuah law timi kha caan ka hmuh tikah hin Pathian sinah ka lawm i Pathian nih a ka khan piakmi si tiah ka ruah caat Pathian min thangṭha ko seh. Ei, hi cauk kong hi cu tam chim ti loin a herh si le hmailei kan vun peh ṭhan te lai. A tlangpi cu maka hin ka ṭialmi cu a biapi ah atu tiang zong a hmaan tiah ka ruahmi cu ngakchia hrawhnak ah a ṭha cemmi phun 12 ti a si. Ngakchia cawnpiaknak ah a ṭhami ti si loin ngakchia hrawh na duh a si ahcun hi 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 palei nih tuah law timi kha aa ṭial le cucu a hnu kan chim te lai. Zei bantuk tuah dah ngakchia an rawh timi kha phun 12 a um. I ngakchia cawnpiaknak le nu le pa le u le Khrihfabu nih chimhrinnak timi hi tahchunhnak in ka thok a si ahcun hika choir hlasatu hna hi zarhchiar te rehearsal an tuah. Rehearsal an tuah i an rehearsal tuahmi kha zan khat maw, zan hnih maw, zan thum maw, hla fung khat kha voi nga maw an sak maw, kha rehearsal ti a si. Cu hnu ah hika in an kai i minute 3 ah an sak i a dih ko. Cu tikah khan nih khan zeidah a kan ruahter ti si ahcun fale kan cawnpiak tik hna le kan chimhhrinh tikah hin kha bantuk choir bantuk khan rehearsal a um lo. Hla cawn ah hlasak ah na ra le kan na dir le na sak colh. Kha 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 bantuk kha a si ti si. Kan fale kan cawnpiak mi hna hi a cawnpiaknak caan hi zapi nih an lung a fim caan le an kan bia an ngaih tiang ah hin kum hra hlei um lo ti si. Khakha kum hra chung kha rehearsal a si lo. Nikhat i kan tuahmi paohpaoh kha hmailei a nunnak ah a remhtu le a hrawktu bak an si viar timi kha a si. Cucaah cun a tawinak ka chim si kan cun ngakchia cawnpiaknak ah rehearsal a um lo. Vawlei cungah hin mifim nih an chimnak ah miphun phun hnih lawnglawng kan um ti a si. I cu miphun pahnih cu zumtu le zumlotu kan si. Eh. Asinatein a zumtu he zumlotu he atu miphun nih a herh bikmi ah an ruah veve mi cu kan fa kan nau le hi zeitindah kan cawnpiak hna lai i hmailei ah khuaram miphun hrawktu si loin khuaram miphun Khrihfa a sertu a si lai timi kha zumtu he zumlotu he biatak tein an cawn i an ṭialmi a si. Biaknak hi a phun in phun thong li le phun zahnih ni ni tiang a um. Vawleicung biaknak ah hin Atu biaknak zapi nih ngakchia ṭha hna hlah seh ti a cawnpiakmi biaknak a um lo. Ngakchia cawnpiaknak cauk hi a thong in a um. I dawr ah cawk khawh a si. Atu le bang ahcun internet in online ah tam tuk cawk khawh a si i ngakchia cawnpiaknak a biapit ning hi vawlei pumpi mifim mihrut thlu lo zumtu zumlotu thlu lo nih a a herh bik ah kan chiah. Kha cu ti si tikah kannih kan Laimi hika American kan phak tikah ram thar a si, nunphung thar a si, rianṭuannak thar a si. Hi tikah kan fale hi zeitindah kan cawnpiak hna lai timi hi a theimi pakhat hmanh kan um lo. Keimah zong lila zong pakhat hmanh ka thei lo. Kawlram i kan ṭhan ning le kan i cawnpiak ning kha America ah cun ai let telam ai ling let viar dih cang. Cu tikah rian kan ṭuan hika cun kan ṭuannak ah kan boss te nih an kan rak, an kan hro, an kan zoh, kan hnung an kan dawi, kan lau. Zeitik thla lay off ka thih lai, ka point tling lai lo ti kan phang. Inn man pek awk, bill man pek awk kan har. Rian hna nazi tlin lo ahcun har in kan um. Laitlang ah le mizaw mifak kan chungkhat, kan u kan nau kan kua ko ti hna lo. Cu tikah kan rianṭuannak in kan hmaichiatmi le kan thaditmi kha a thu te kan thu kan rak lawi. Kan rak lawi tikah kan inn kan phak tikah kan chung le lila nih kan pasal le lila siseh, kan nupi lila siseh, kan fale lila siseh, kan ruah ning in a um lo tikah inn chungah zeidah a cang tawn? Buainak i hmuh thiamnak a suak chuak tawn. Khakha a caan ai pe i a tam tikah cun inn chungah buainak i hmuh thiam lonak a chuak. Innchungkhar ah buainak le remlonak le piahtana problem tlawmpal te a chuah si tlawmpal te ka meici bantuk si le meici timi cu a mit ti lo, a ngan chin lengmang tikah chungkhar piahtana a chuah tikah a fak bik le direct bak in a tonghmi hna, a denmi hna, a thlukmi hna, a fahtermi hna cu ngakchia hi an si ee ti a si. Tahchunhnak ah nu le pa ca kai chim lai. Kan hnunglei thlakhat asilo sile thlahnih chung i inn chung i kan lawi ning le inn chung i kan nu nih rak um lio ah, kan pa nih rak um lio ah a rak lawi, ka rak lawi kha, kan lawimi kha video in kan zaih na seh law, YouTube ah kan thlah na seh law, thlahnih chung tuzan ah, tianzan ah, kan hnunglei zarh ah, zarh nawl ah khan zeidah a si timi kha recording tuah na seh law, thlahnih chung kha ṭha tein piah hna seh law, kan zoh tuah usih law, zeidah a lawh hnga ti kha van i tuak cia hna usih. Kha bantuk kha a video piah hau loin kanmah te khan mitthlam ah van cuanter a si ahcun hmu kho usih law, zei caan ah dah siknak a chuah, zei caan ah dah i remlonak a chuah, zei nih dah hihi bia elnak a chuahpi timi kha fiang tein kan hmuh khawh hnga. Kan hmuh khawh ko hnga i cu kan hmuhmi nih cun atu i tuan i ka chimmi i siknak phun 12 timi kha kan lung a tliang dih hnga. Cu tikah zei caan ah kan i sik timi kha kan theih khawh a si kan cun kha te kha hrial i kha 12 te kha tuah loin a dang tu kha tuah usih law a ṭha deuh hnga timi kha kan zapi kan lung a tliang viar hnga. Cu si tikah Pathian nih a kan hmuhnak ah hin zeitindah a kan hmuh timi hi a biapi bikmi a si tiah an tial. Kan Lai holh ah mah hngal lo ti khi um lai. Mah hngal lo timi hi zeihme a si hnga ti khi a phun a tampi lai. Mizaw pakhat operation an tuah, surgery an tuah, a paw an khuai, a lu an khuai, lungmihnak si in chunh, a lungfim lo. An thlai dih hnu ah bia an halmi cu na min kan chim an ti. na chuah ni kan chim an ti na umnak kan chim an ti a chim khawh cun amah aa hngal an ti asinain Pathian mit ahcun khakha mah hngal ti si rih lo Pathian mit ah mah hngal lo timi cu Pathian nih ahodah na si timi kha a kan hngalh ning kha kan i hngal ma hngal lo timi kha mah hngal lai mah hngal lo ti si hmaizarh kan peh ṭhan te lai. Bawipa na thluachuah pe ko seh.